Perkenalkan, nama saya Rina Hardanti Pratiwi. Saya seorang apoteker di apotek ini. Sebelumnya saya berbicara dengan Ibu siapa? Saya Hikmah, Bu. Silahkan duduk. Baik, Ibu Hikmah, ada yang bisa saya bantu? Begini, Bu, saya terkena gejala batuk berdahak. Kira-kira obatnya apa ya, Bu? Sudah berapa lama batuknya, Bu? Ini, Bu, sudah sejak 2 hari yang lalu saya batuk berdahak dan mengeluarkan cairan kental. Ya, usia Ibu berapa? Kalau umur saya sudah memasuki 21 tahun, Mbak. Ada demamnya enggak, Bu? Iya, Mbak. Sebentar saya pilihkan obatnya dulu ya, Bu. Oh, baiklah, Bu. Oh iya, Bu, saya ingin sampaikan obat ini mempunyai efek yang mengantuk. Jadi saya sarankan minum obat ini saat beristirahat, dan juga mulut agak kering, jadi harus terbanyak minum air ya, Bu. Oh, baiklah, Bu. Oh iya, Bu, apabila Ibu batuknya belum hilang selama 1 minggu, saya sarankan Ibu pergi ke dokter untuk konsultasi lebih lanjut lagi, Bu. Oh, baiklah, Bu. Yang bisa saya bantu lagi, Bu, selain keluhan Ibu? Bu, saya rasa informasinya sudah cukup. Terima kasih. Oke, Bu, sama-sama. Semoga cepat lekas sembuh ya, Bu. Terima kasih.